Dwi'n ddangos ydy. Dwi'n ddangos faint o extension dwi angen. O hyn yn hawdd i gychwyn to. Dim babe station di hwn, dwi fyny yn booth lle o'n i'n cysgu. A chi gael gweld, mae sawl unig gofyn i fi, o ti'n cysgu na go iawn? Wel, yr ateb ydy, oeddwn. A mae faint o le oedd gynnau. Sam lot ma'n de, ac oedd yn nillad i gyd fan hyn hefyd. Y trafferth mwyaf o'n i'n gael oedd bob bore o'n i gorfod ar yng nghefn fel hyn. Ac oedd malwod a gwlithod slugs di ni, ie. Yn dod fewn ac oedd yn landio ar ymresti. So oedd yn festia un y bore am y jamas yn Steins gwyn i gyd. Wir i chi, dyna'r stori a dwi'n sticio iddi. Eisiau mesh neu rhywbeth yma. Dwi'n gweld lle ti'n dod o, a dwi'n deall un dyn yn ti fyny fyna. Wel, mae wedi costio siwr o fod 600 pint mewn osteopath ystradre, achos dwi'n deud wan, dwi ddim yn cysgu fyny fyna, oni bai bod yna addasid go lew mewn mlaen ar. Yn i gael help rhywun. Andy Bech yn ei? Ti'n fel? Lle ffonio fo? Lle mae Andy Bech? Neu cysgu yn tandy. Mae'r ddwy awr ginio wan. Andy Bech, sair coed. A fo'i rifo, plug iddo wan. Hoi! Edrych am sair dyn ni. Brysur? Ti'n boi perffaith i helpu ni i fildio extension ar y camper van. Oce, ti eisiau fynd o diwedd? Ti di gael lwc, Andy? Dwi'n gael lwc efo ti. Ti'n o'na? Ti'n ddangos ydy? Ti'n ddangos faint o extension dwi angen. O hyn yn hawdd i gychwyn to. Os o'n i'n gorwedd yn syth wan. Na faint o... Fel awd o'n i. Fel awd ti? Ie. Ti'n sylwi bod yma'n weithred yn ti? Alle di blygyd y goesau, gofio? O ie, ond o'n i fe'n sleeping bag ac oedd o'n mynd yn claustrophobic. So o'n i'n mynd cysgu ar draws. Ti eisiau ei fanna te? Oes. O lia, really. Os dwi'n cofio'n iawn i ron, o ti'n stryglo gael digon o nerth yn y goesau i wffio ni am hynny. O ti eisiau rhyw damed o... Ti ysgolfyn? Ysgolfech. Fydd angen rhywbeth yn fi. Ie, lle neud beth siw. So, hynny gael pris gen ti fan, Andy, fydd? Meddwl am bris a dwbla fo. Oce, 2 bint ac rai mewn meddwl. A sy'n neud 2 a 2, 4 os hynny'n de. Lle oedd hwnna wan, de? Ti'n ewan, dy lawn am fler. Gesio, wan dod ffos. Dwi'n deitha ti o'r cychwyn sgyn ti'n parch teg at y fan. Mae ti'n trin fel fan rhywun arall. Ddim eisiau cysgu fach gilydd fanna te. Hynny ddim yn bosib, mae'n gyfyng iawn chedig na, digwydd.